Lai bapulek? Ndak. Jomblo? Ya. Nyak dia. Kursi single. Kursi single tu. Tapi lah ado pasan dari patang. Dah jam bara hari dah, kopi urang babuko basamo kini tampek di kota. Deh, maleak-leak dulu lah. Kota rami ya. Nampak Honda rami dia. Ah, lamo bana. Lah, weh, capek lah, weh. Weh. Eh, banyak barang saya tak pandai. Tak pandai banyak barang, kan? Ang yo, nan do nan tantu dah, lamo bana. Wah, jalan-jalan dak tantu dia. Aduh, marah sih deh. Pado den bangi jadi dia. Pulang. Lah jam bara hari dia. Lah jam bara kuah. Terus, basamangek, ang kato nang sadang puaso. Samangek setiap, eh. Ang yo nan kue-kue sae nan bao mah, weh. Co cerek tu dalam. Ah, susun ni kuah. Ah, di ma nyo nan ka rancak dicaliak? Di ma nan ka rancak? Nah. Eh, andeh. Ah, ni nah, ni nah, ni nah, tu dah. Koreksi, Mak, Mak. Koreksi kuah, lurun-lurun, koreksi kuah. Ha. Nyo acara adan dia. Hah? Acara adan dia. Eh, andeh, dak kok tantu dia. Ndak tantu. Tapi kini ko babuko basamo di Adis Kotang Padang. Kini ko, weh. Eh, rami dah tibo ko, ang caliak lah bako. Deh, ko tahu deh, mbok pulih tadi mah. Napa pulih ah? Alah. Urang ma pulih ah? Anak, ni nak kayak siko yo. SMP. Anak SMP? Kelas 2. Eh, kelas 2 lu? Iya. Ayo cocok jo anak. Cocok kan? Pas. Dia nak tahu, nak dia nak ajak dari siko dia mah. Kalau karajo leh ah. Nak kelas 2 SMP pulang ya. Baca ruang mah dapek anak kelas 2 SMP tu, dia baca ruang. Anak pakai. Dah ada yang pakai, Din. Tu baca ruang, bakisah masa dapek anak SMP tu. Baca ruang. Din, dia cukup sana suku jo amak eh, Din. Tu. Yang dapek anak ah. Kau main sorang lah? Iyo. Amak eh, geng kena, weh. Ah, jadi, beko telepon deh. Ya. Eh, iyo, amak eh. Bisiak awak pai jemput polek, ah, jemput anak, eh. Ah. Dan jemput amak, eh. Ah, tu. Umur bara amak, eh? Oh, mudo nyo. Bara umur, eh? 30 ni. 30? Ha, pas lah. Ah. Main di ni, Pio. Tu dah. Campiang lah. Manga kok preman ko duduak-duduak se karajo ko, ya? Sia nan tin siko? Nunggu oto dah. Oh, nan tin oto. Iyo. Yo, antah lai tibo oto nah. Jak ma tadi? Bali tes. Tes ah? Tes tentara. Tentara? Iyo. Tentara. Ini yo baco-co angko nyo. Kancang ah? Iyo. Tu di sia pulang? Rumah abang. Ma ko lah, eh? Nyusul nanti siko? Iyo. Nanti pai di Sekotang sia? Iyo. Sia abang? Bang Kalek. Patut agak marah ya. Iyo. Adiak Kalek. Samo sulah eh dah. Anak ayah ya. Ni kalua dulu dah. Ka ma, Pe? Ini kalua. Ado lah. Ha, dah lamo nak pulang kampuang, Yang. Anak Padang tu lagi ni. Dan. Abih. Nan tabaru. Di Kalek ah. Hah? Di Kalek nah. Wih, sampai mirip ya nak. Akan dek itu dah, gak marah dah. Iyo. Tu manga kamari? Nyo bali tes tentara. Ha, nyo suruah nanti nak Kalek siko. Lah kanai alui nah, ado yakin bana nah. Dak ka tibo-tibo Kalek dah tu. Eh, iyo lah, patut nan deh. Alah masak apo deh? Serundeng deh. Alah, ndak deh yang masak tu ah. Yo tu ang bagi nang pitu, ang bagi-bagi itu. Kamu ngocok ang, dak talua eh? Iyo. Tapi, dak takocok dan talua tu, bang. Dak tapacik. Mixer nan ka baputa tu ang nan dak takao ang. Oh. Banyak bana lah kuang kini mah. Gaji nak gadang dang. Anak bali oto Pajero lo katuang. Nyak manggawik, nyak manggawik sae ah. Nah. Duduak se kalian ni. Itu kursi lah beres. Alah cukuik sudah, Bos. Alun kurang lah, ambiak kursi lah. Ma ambiak kursi, Bos? Di gudang. Sudah tu beko mah. Tu alat-alat prasmanan tu, beres sajo duo kue-kue tu ang sterilan. Bia beko urang nyaman makan yo. Yo, deh. Lah. Boleh, Bos. Ya, capek. Baiklah, Bos. Anggai. Baik, lah. Awak baduo. Baduo, Bos, baduo. Yo, yo, baduo lah. Oh, cocok kamu. Ba Idin tadi. Hah? Senja buka apo? Pakai tenda lagi acara? Apo? Buko basamo. Buko basamo kini? Acara buko basamo. Cek kali acara tu. Jadi kok bagi-bagi meriah pitah den? Alun lai. Kok deh, nyapuk mari. Beko 5 hari rangka rayo, kok kini mah urang buko basamo lo. Tiok tahun buko basamo siko, eh? Iyo. Sakalian nyantunan anak yatim tu, anak yatim balakang tu. Anak panti asuhan? Iyo, anak panti asuhan. 25 urang. Tambah anggota surang lai lah. Sia tu? Panjul lah tu, anak yatim lah. Dia anak yatim lah, dia anak yatim lah, ya. Ah, 27 mah. Idin ni mah, Bos. Tu suruah nyo duduak-duduak se tadi, disuruah pai ambiak kursi ka gudang tu, ah. Ni puaso indak, dah bantu tu urang puaso lo. Kama? Hah? Kama? Pai cari Idin tadi, Idin, wek. Bialah nyo lah, oh, buko basamo siko ko dia. Di ma kini? Iyo. Eh, dia buko rumah ni. Eh, rumah siko buko ko. Mak rumah ni pulang. Pulang mak rumah? Mak rumah pulang lah. Eh, apalah, 8 tahun nyo barantau. Jadi ndak bisa buko basamo kini siko doh? Ndak bisa siko ni. Eh, gagiah-gagiah sen, mak bisa jadwal den padek. Hari Senin bisuak dengan tu gubernur. Gubernur lai? Iyo, wakil gubernur maundang. Senin cek lai, eh? Senin cek lai urang rayo lai mah. Wah, apo je hari tu kah? Iyo, iyo. Di gudang Idin ni. Iyo, di gudang, cari gudang. Barek, Yang. Iyo. Sin. Hah. Alai. Ngang. Mangkok roti, mangkok roti. Jaleh ko karesi den bao. Tu urang ka babuko basamo. Mangkok ah, mangkok ah. Jadi puaso, Abang. Capek lah, Mino. Areh sini. Jaleh ko mangkok karesi. Mangkok ang den, mangkok ang. Yo patah kan. Yo jan mangaduah je den karajo. Dak. Tadi gaduah, Bang. Dak libur den dak ba, dak bisuak mamain nak suak. Den karajo kini, Abang. Tapi awak bagaluk. Iyo, bagaluk, bagaluk. Wek. Eh, manga? Jan, Bang, eh. Manga? Bako babuko urang, ari laku bara dek Bang tu ah. Buko ah, Bang. Urang buko samo pe adi sekotang, deng. Kena pecak. Lah, banyak, capek lah. Si, si. Den karajo, Pak. Jan mangadu-gadu den, jah. Yo, angkek, angkek, angkek lah. Iyo. Bisuak abang main, suak libur den, suak den awak main galuk-galuk. Iku yo, ang lambuk paja awak, ah. Ang pi ndak puaso? Puaso den, Bang, puaso den kini mah, Bang. Babuko basamo. Ko karosi ko barek, Abang. Basa barek baban iduik den kini, ah. Nah, nah, nah. Yuk, dek anda, yuk malantiang. Bang, yuk nak mangarati dulu, ya. Hah? Anak ma bajadi ni, Mak? Anak ayah. Oh, anak ayah. Iyo. Anak ma, Mak, je lah, den. Batal kosong ko. Ah, astagfirullah. Capek lah, karajo lah, salasai capek ah. Gila. Iyo, mano mangaduah sai, yang liek awak bagageh, Diang. Kok litak samo litak ni kau, Mak. Eh, tu baa lai. Bagaluk, bagaluk siaka, Diang. Minta siko lu, Den. Minta siko lu. Oh, agak nana bunuh-bunuh dia, Mak. Ah, kamu kau dah lah. Ni ke isi dulu, ya? Ada. Mak! Alai! Di mano lah tang kursi ni tadi? Di siko dia. Iko kursi ambo tak? Kursi ni tadi ma nyo? Ma tahu deh, di balakang tadi. Eh, ah. Eh, ku lah. Jadi duduak samo pambangih dan parabo. Lah mayang muncul, tok, tok, tok. Bunyi knalpot racing muncul bako ka den lah. Eh, anda ambo caro lah, kena kalek tadi. Yo ndak tahu den tu. Cubo cari nah, nah. Eh, ndak tantu dah salah dah. Yo, kursi den nan dunyo ah. Aku nyo. Ah. Mano karasi den tadi? Tu mangalah kadang ado sabaru tibo baru ah. Karasi den tadi den ka mangalah. Den ka mangalah. Indak tahu den, nampak den baru tibo lo, ado nan tu lah. Dalam oto, dalam oto. Ndak mangarati, indak ado di dalam iko doh. Den ndak mangarati gitu, den ado sabaru tibo. Ado nan tu duo. Kan, kan, kan. Nga kok tibo siko. Sia ambo kamari tadi? Ha? Ha. Ayo, galak, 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 galak lah, Nek. Galak, galak lah. Galak, galak lah. Urang paralu karasi, nyo lari, nyo lari karasi dah. Den ka manggaleh lah, den ka manggaleh. Roni. Roni. Lah pas, aia, galeh, lah. Manga siko? Bah, den ka buko siko. Iko lah ado urang masan ah. Iko lah ado urang masan. Den lah den pasan dari patang. Ndak ado carito, tolong pindah kini. Tu di ma den ka duduak? Ang baa sabananyo di ka den, ka den kecekan ang ka bos? Indak, indak, indak. Ah, tu. Indak ado dah. Den dari patang den mamasan di siko. Indak, nyo batua. Ko meja ko nyo pasan dek urang, urang nan lah bakaluarga, urang nan lah bapolek. Lai bapolek? Indak. Jomblo? Ya. Nyak duit ah? Kursi single. Kursi single tu. Tapi lah den pasan dari patang ko. Iyo, nan sorang kan? Ya. Sorang. Nyak duit. Jadi nan jomblo siko? Jomblo, single, ah, sorang siko. Nan ndak dah? Nan sinan untuak nan bapolek-polek, untuak nan bapolek-polek. Lah jaleh awak jomblo, marando. Awak deh, ah, deh. Bakagiah lah duduak kamari. Bao bapolek lah lai. Nasi, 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 nasi lai. Cukuik samba lah cukuik ah. Jan satu urang mangakok-akok samba lai. Gudang tu badak. Eh, andeh. Samo jo dibilih, Bang, Bang. Samo jo dibilih. Eh, bubulan. Ang pacik ka rupo tu, jan padiah nyo macik-macik tu. Kanai sambak beko den nah. Ah, samo paja di kuciang lah kaciak paja ampak den. Ang kajap lah. Kanai, gini. Lah pasan, Bang. Halo. Halo, ha, ha, pasan. Apo ado siko? Nan ado siko banyak teh talua, eh? Teh talua. Makan sambal jelek-jelek, dah juga. Jelek-jelek. Ya. Lontong ado? Ado, ado ngecek ah. Hah? Lontong ado? Lontong. Lontong. Untuak apo lontong? Untuak buko. Mang buko santa lai. Cindua, cindua. Ndak bisa nan ado ko se pasan. Nan ado ko se, bah. Den kan ndak tahu, antah ado tu den batanyo. Lontong ado, cindua ado, den tahu buko. Lai ka mungkin jaleh merek se Adi Sekotang ndak Adi Lontong. Ah, kini apo, ah, nan lamak kini. Ah, nan lamak di siko. Nan lamak kini lele lado ijau. Ha, lamak nah. Lele lado ijau. Yo. Ayam lado ijau lai padeh. Tapi batanyo nan lamak ka den tadi. Iyo, selero inyak, selero inyak makan. Iyolah. Lele lado, ah? Lele lado ijau. Lele lado ijau. Ah. Yo. Yo, lontong tadi berarti ndak ado dah? Lontong ndak ado dah. Ah, kosong. Itu bara tu? Lele lado ijau kini 25 ndak salah, 25 kini. 25. 25. Ndak kurang dah. Den ndak manggaleh serba 35 dah, dapek dah ago-ago. Ndak mau obral-obral galeh den siko. Ah, yang ado merek sinan. Ah, apolah, mi abuih se. Mi abuih cindua cek. Mangko buko lah mi abuih se. Banyak lah dos, Tek. Mi abuih ko pakai lele baranang-ranang dalam tu, ndak? Indak, pakai paus. Pakai. Iya, itu salah. Capek. Nanyo tanyo nyak ni, nanyo tanyo nyak ni. Cindua jan lupo cindua. Cindua gaya. Ah, cindua tu apo? Cindua pakai batu es. Ah, tantu iyo. Iyo. Ah. Ndak bawa pakai batu es tu, sampai den nyak langek macam ni. Iyo, langek, iyo. Capek deh. Siap. Masih, Bang? Siap. Aman lah, Bang? Bang. Pak. Ah, alah jadi babuek. Ah, alun lai. Alun lai. Ndak jadi deh. Ah. Pai bali baju rayo dah lu. Bang, ndak jadi? Ndak jadi baju rayo lu. Kan lai buka sampai jam 2. Lai sampai jam 2, sampai kiamek den buka nah, sampai kiamek. Ah, ya. Bali baju rayo dah lu, beko sakulah. Ya. Lah. Dah. Ah, dah. Kan lai ndak berang udah deh? Ndak. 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 Oh, ndak berang. Ndak berang lah kan? Ah, pokok buka sampai? Sampai kiamek. Ah, ya. Lai ndak berang udah lah. Ya, bali lah baju lu, bali lah baju lu. Ya, kau sakulah. Babuko ko ndak paralu doh ko. Ndak ado nan merang doh. Ndak ado nan merang doh. Merang. Kak, akak lah pasan, Kak? Ang paran, Dan? Indak, Bang. Lah jaleh udah-udah ang pakakak, Dan. Indak, siapa kok akak-akak di aia, apo panjang bana. Ha. Kabek, Bang, kabek. Lah, apo pasan, Bang? Ah, menu talamak siko, Kak. Kok ka awak sabuang kini, Abang? Alah, sudah lah, babuko, buko sudah nah, kok disabuang sado. Banyak, panjang bawah. Ah, ayam apo lah? Ayam lado ijau, cek. Ayam lado ijau. Yo kabek buek nan ka datang, sagan awak, sagan ado urang. Ah. Mantap, Bang. Dari tadi pasan alun salasai dah. Kok lah azan namo kah? Yo, sadang babuek dah, Bang. Nyo tadi ado tadi. Ayam lado ijau, cek. Ayam lado ijau. Iyo, lado ijau sadang bagiliang lah, Bang. Apo pasan dah? Ah, lemak ambas ko, eh. Siko banyak dah. Ah, sapo je, cek? Sabananyo ciek-ciek buko urang ni dah. Ah, talua tagak tali. Nan paliang lamak tu talua tagak tali. Ah, talua tagak tali. Ah, samba lado asin, jan pakai talua dadar gadang tu, ah. Oh, jadi. Tigo talua, eh. Tigo talua, eh. Ya. Itu sajo. Alah, payah lai. Marisan. Ni puaso lah udah, oh. Leslie. Ang, ambu. Ndak, Yun, ndak manarimo dek sarami ko urang kini. Nan inyo buliah baulah-ulah. Sajak tadi den manahan-nahan lai. Ben! Ben, ayo. Mamaki, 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 mamaki jo lai. Ani cari Pak Bos. Ang kato ka bos tu, den ndak buko siko ni doh. Batua. Den ka buko rumah alek. Cik dang. Ini ka den lambuk, cik dang. Oh, panik wana, eh, mah. Takuik den, eh.